जों तिने नायानो Tpsc ni hoite katal notification ongkhormani post ni bumung kangkai ko election inspector group C non gazetted total post ongkhor ka o jaga o 16 ta UR ST SC miliwita main ka jor naimano ST ni ST noiteng nai tei buri rong bagai 3 ta reserve tongnai Kora main kok ngang jaga o education qualification bo sananai amok ngai graduate paijak namnai tei o jaga sa desirable qualification kok bangla mangkai to abo kono ya to main kok ngai graduation paijak namnai ta gebinaro to pay scale to jak tono ngai te kaisara bosor ni borok a jaga apply khalai manai hingkai 40 বছর 18 থেকে 40 বছর হিসাবে abo July ni 28 তারিখ জরানো লেখা হইতা ওংকাই তখন আছে নি ST SC রং বাগান তো 5 বছর ইলেকশন দङ মানে 45 বছর জরা abo যে বছর বরক আপনা এপ্লাই খাই মানাই গমং গাंकाय বয়স নেংকা जों देखायसा नाय मानो दाबो नायदि o jaga choice center examination borok khlaina musong aboni thanisi oro 6 ta borok rikha 6 ta center ni bumung je puro online application khaya puro no select khai de poja gari na musong to mung select khalai maliya kono karone pogai thanga abo hainke abo department no borok je boni musong tei choice ri abo hai engkai te kaisa engkai scheme of examination bo examination nei ekbar duibar tei tin puila wa prelim main tei personality test engkai prelim o multiple choice abo ngai question type ngkai main exam ong kata sijne por written sejak nai ngai tei personality engkai prelim exam o tam ong katung nai syllabus engkai general studies arithmetic general studies romjakna jaga o phaisam nai nini general knowledge engkai current affairs abo hai tei arithmetic tei english no tei rogo grammar ta borong tei engkai prelim tongnai total 1.5 घन्टा ni porikhang nai 1.5 घन्टा ni porikhang nai engkai o jaga o prelim pai kha sab bosu borong narak nai pass kha thikai pano main exam bagai kaisa post of khorok ba khlai lekha wa te khlai hijab khlai narak main exam bagai merit list kari jak nai ko jaga te kaisa tam saka tomong examination qualifying na ngkai komse kom UR rok ba 35% engkai SC ST rok borok ngkai ba jara reservation no tonai rok borok ba 30% kena qualify mark jagota engkai tabo te kaisa main exam ni ko main exam bo tam syllabus tongnai paper 1 te paper 2 tongnai paper 1 tongnai english no tei simi arak engkai paper 2 tongnai general studies and arithmetic thajing samani hai abo khaini ko mo ekdino no porikhang nai lagatar bosor 2.5 घन्टा ni porikhang nai motapura written bla abo hai tengka moni bagai engkai examination taisa agortla simi nongnai omoni bagai engkai to engkai te kaisa personality test engko paikha prelim paikha main exam paikha engkai personality test ni bagai tongkho o jaga o bo hai kari jaknai oro bo haino khoroksa post ni bagai 5 jon duita ni bagai 8 jon atike ni hinjang eta omong kai personality test ni engko sa engkai tabo te kaisa tam tong engko wa main exam je pro final karna purung ka personality test song kai abon bagai simi 20 ni ne abo paiba ta bono interview abo ajaga wa 20 ni porikhang nai iko 20 ni ne abo engkai te kaisa engkai tamo tabo engkai bahai kelai engkong mai kota detail boros nei organ official website to sini tabo engkai main phaika important phaika online application portal no tei mane online khalane tei tia orni instruction bo hainai abo no tei phaijaka engko jaga o engkai tam tongnai bofran simi chengnai iko June ni 28 tarik ni simi chengnai engkai July ni 28 tarik jora 1 মাস সময় 5.5 টা jora July ni 28 tarik July ungka 5.5 jora open tongnai ta portal engkai omo engkai engko ni paikha tabuk te kaisa engkora nangmani engkai bobo hai gongnai tam o jaga o
document tam khlaijak nai bati khayangnai abo jotono aro sijak tongo ore abo already no online application portal khlokai abo nukjak phainai tam upload khaya nang ya abo bebak no ajaga o nukjak phainai hingkai tabo last of phaidi omong hingkai fee rokni kok phaijaka 300 taka hingka abo UR rokni bagui chini ST rokni bagui STS rokni bagui 250 taka se jotoi abo hai hingkai oro tei to kota tamo kasok nota tei mo parikha por tam use ma khainai khai abo tong oro to abo sak tabung nangi ata hingkai bwskangni video o jang nalayana form fill up khlaimani system rok no aro tam document upload khaya nang tei photo bosak size signature bosak size upload khaya nang abo rok bebak no step by step ang phono gana abon bagui rok ani channel o subscribe khlai tonidi o video upload khapro norok nugui managa.